Сусӑр ачасен шкулӗнче пӗлӳ пухакан Саша пурнӑҫ тути-масине 14 ҫултах астивнӗ. Ачаллах ашшӗ-амӑшсӗр тӑрса юлнӑ ҫамрӑк паян тӑван пиччӗшӗн пӳлӗмӗнче урок тӑвать. Пӗр хут аяларах вырнаҫнӑ хваттерӗнче вара патшалӑх пулӑшнипе юсав пырать. Ашшӗ-амӑшӗнчен юлнӑ тӑван кӗтесне куҫиччен Сашӑн кӗтмелли нумай юлман-ха. Икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте стенасене шуратса унтан капӑр хут ҫыпӑҫтарнӑ. Урайсене сарса ҫитерсен килте пурӑн. Саша ашшӗ-амӑшӗ вилсессӗн пирӗнпе 2 ҫул пурӑнать. Унччен те пирӗн патне пынӑччӗ вӑл. Хамӑрӑн та 2 ача. Ҫавӑнпа та пурне те туртса пыма питӗ йывӑр. Ҫакӑн пек ремонт туса пани пирӗншӗн питӗ хаклӑ япала. 166 пинлӗх юсав ирттересси пирки ачана хӳтте илнӗ ҫывӑх ҫыннисем шутлама та пултарайман. Хӗр тӑлӑха пулӑшма май ҫук-и тесе Шупашкарти Калинин район администрацине ҫитсен кӑна ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑх пирки пӗлнӗ. 2013 ҫултанпа республика правительстви хушӑвӗпе тӑлӑха юлнӑ ачасен ҫурт-йӗрне тирпейлеме укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн Калинин районӗнче ку ӗнтӗ 7-мӗш хваттер юсатпӑр. Малтан юсама пуҫличчен смета тӑваҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсем, паллах, пӗтӗмпе администрацин ача-пӑчапа хӳтлӗхӗ пайӗнче паллӑ. Мӗншӗн тесен эпир ашшӗ-амӑшсӗр юлнӑ ачасем патне килсе ҫӳретпӗр. Мӗнле пурӑннине, кампа пурӑннине, мӗнле пулӑшу кирлине. Харпӑрлӑхӗ ҫак тӑлӑх ачан ҫеҫ пулсассӑн эпир вӗсене калатпӑр, сирӗн 14 ҫул тултарсан, ача 14 ҫул тултарсан пӗр хут ҫак хваттере юсав тума пултаратӑр тесе калатпӑр та, вара вӗсем заявлени ҫырса ҫак япалана тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ирӗкпе кӑҫал Калинин районӗнче 2 хваттер юсамалла. Хулапа танах ял-салара тӗпленнӗ тӑлӑхсем те харпӑрлӑхри ҫуртсене тирпейлеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.